Polísia Nasionál Timor-Leste sei la tolera kualkér grupu ka sidadaun ruma atu halo distúrbiu durante jogu CPLP. Tuir oráriu jogu CPLP ne'e sei abertura iha loron 19 fulan ne'e, hahú ho Selesaun Nasionál Timor-Leste kontra Selesaun Nasionál Portugal. Maibé atu garante jogu ne'e la'o ho di'ak, Polísia Nasionál Timor-Leste sei asegura hodi fó seguransa másimu ba eventu ne'e. Aleinde ne'e, PNTL mós sei halo pasa revista ba sidadaun hotu ne'ebé atu asiste jogu ne'e, hodi evita lori arma branka ka dokumentu ruma ne'ebé la refere ba imajen CPLP nian. Polísia Nasionál Timor-Leste iha planu ne'e atu halo seguransa ba buat rua ne'e. Ida ba ema, ida ba been sira, ka sasán sira. Tanba ne'e kontrolu ema hotu, hahú ita-nia bainaka, no mós ita rasik ne'ebé maka hakarak asiste. Nune'e mós ba been sira. Kontrolu sasán sira ne'ebé mak proibidu, ema labele lori tama iha eventu sira. Hanesan arma branka, armas esplozivus sira, no mós dokumentu sira ne'ebé maka proibidu, labele lori, labele hatudu, hodi fó imajen la di'ak ba nasaun sira seluk. Ikus, hakarak informa katak membrus Polísia Nasionál Timor-Leste hodi asegura eventu dos Jogus Desportus CPLP ne'e prontu ona. Ami garante katak sei asegura ho di'ak eventu ne'e hahú to'o remata. Tuir tarefa vijilánsia ne'ebé PNTL iha, membru polísia sira ne'ebé fó seguransa iha ámbitu jogu CPLP, kompostu husi Komandu Jerál, Komandu Munisípiu Dili, Komandu Unidade Espesiál Polísia, Unidade Polísia Marítima, Unidade Patrullamentu Fronteira, no apoiu mós husi Komandu Sentru Formasaun Polísia. Jogu CPLP tinan 2025 nian halibur atleta sira husi nasaun sia ne'ebé ko'alia lian portugés hanesan Angola, Brazil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Ekuatoriál, Mosambike, Portugal, São Tomé e Príncipe no Timor-Leste. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.